Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн Чӑваш Ен тата Чӗмпӗр облаҫӗн управленийӗнчи специалистсем тӑрӑшнипе иртнӗ ҫул республикӑра 560 ытла гектар ҫӗр пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Вӑл шутра пушӑ выртакан лаптӑксене туртса илсе урӑх ҫынсене панӑ. Апла пулин те пурлӑхпа тӗллевлӗ усӑ курман тӗслӗх ҫав-ҫавах нумай. Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсене инспекторсем Элӗк районӗнчи Питӗшкасси тата Крымсарайка ял тӑрӑхӗсенче асӑрханӑ. Тыр-пул ҫитӗнес вырӑнне кунти ҫӗрсем йывӑҫ-курӑк айне путнӑ. Унччен пин гектар пӗр хуҫалӑх аллинче пулнӑ. Кирлӗ пек усӑ курманран ӑна туртса илнӗ. 2018 ҫулта лаптӑка аукцион ирттерсе тепӗр хуҫалӑха панӑ. Анчах ҫӗнӗ предприяти те ҫӗрӗн ҫуррине кӑна ӗҫе кӗртейнӗ. Ытти малтанхи пекех юхӑнса выртать. Ҫак ҫӗре усӑ курмасан налоговый службӑна материалсем ярса паратпӑр. Вара налоговый служба 0,3 коэффициентран пӗр тулли те пилӗк коэффициентран хӑпартса парать. Ҫав налог вара вырӑнти администрацине ҫитет. Вӗсем ҫав налукпа усӑ кураҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хуҫалӑха 70 000 тенкӗлӗх штрафланӑ. Лаптӑка пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртме хушнӑ. Ҫӗрпе кирлӗ пек усӑ курманшӑн налук ставкине ӳстерни хальхи вӑхӑтри витӗмлӗ мерӑсенчен пӗри шутланать. Ял хуҫалӑх надзорӗнче ӗҫлекенсем налук службине 49 материал ярса панӑ. Енчен те ҫӗрпе виҫӗ ҫул усӑ курмасан ӑна каллех туртса илеҫҫӗ. Пирӗн пурлӑха кӗмеҫҫӗ вӗсем. Эпир ҫак ҫӗрсемпе ӗнтӗ тӗрӗслев ӗҫӗсем туса ирттернӗ ҫӗртре ҫеҫ хутшӑнатпӑр. Ял халӑхӗн ҫӗр лаптӑкӗсем юлманпа пӗрехчӗ. Анчах та ҫак темиҫе ҫул хушшинче камӑн ӗҫлес, ҫӗрпе ӗҫлес кӑмӑл тӑвакансем пур, эпир вӗсене пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн лаптӑксене тивӗҫтерме тӑрӑшрӑмӑр хамӑр поселени ҫӗрӗсенчен. Вӗсем тата халь утмӑл сотисене хӑйсен пурлӑхӗ ҫумне куҫараҫҫӗ. Ӗҫлеҫҫӗ, ыйтаҫҫӗ. Ҫӗрӗ пирӗн поселенинче ҫӗр лаптӑкӗ пысӑк мар, ыйтакансем те пур. Ҫу пуҫламӑшӗнче инспекторсем кунта тепӗр тӗрӗслев ирттерме палӑртнӑ. Енчен те ҫӗр унчченхиллех пушӑ выртсан протокол ҫыраҫҫӗ. Лаптӑкӑн малашнехи шӑпине вара миравай судра татса парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.